qu'on sait, la pureté de l'œil commence par le choix de ce que l'on regarde. Protège tes yeux des images et des pensées qui ternissent ta paix. Ce que tu contemples finit par t'habiter. Choisis de fixer la bonté pour devenir toi-même une source de lumière. The purity of the eye begins with the choice of what we look at. Guard your eyes from images and thoughts that tarnish your peace. What you contemplate eventually dwells within you. Choose to fixate on goodness to become a source of light yourself. Usafi wa jicho anza na uchaguzi wa kile tunachotazama. Linda macho yako dhidi ya picha na mawazo yanayochafua amani yako. Kile unachokitafakari hatimaye uishi ndani yako. Chagua kukazia macho wema ili wewe mwenyewe uwe chanzo cha nuru. Mopeto ya liso ebanda kana liponi ya makamboyo ozaliko tala batela miso na yo na bililipe makanisi oye baby saka kimiana. Makambo ozaliko tala mbala na mbala ndeko fanda na kati na yo. Bona kotala bola mumpoyo moko oko maliziba ya pole. Isa Ministry sa Sakot Kat Apocalypse 3.